Tlwaela wena. Tshwarisa mang wena. Nice. Iroko ba tshwarelo. Nani ayeke akwazi ukubani kanjalo. Ushoka kubani kanjalo. Awushemntaneni wami wena yezo. Awushemntaneni wami yezo. Kiba sayidi wena. Uyachama mfana yezwa. Uyosha abafana wena. Uyosha abafazi wena. Uyosha abafazi. Abantu bawushaya. Abakazi bashaya. Anyeke umtshela ukuthi kuyenzeni. Anyeke umtshela ukuthi kuyenzeni mina. Ngicela amanzi which is spam. Bonga yazi lento leyo. Bengazi. So why ulala nomunye umntana? Wena boqala ukulala nentombazana ngaye. Why nakhana azongitshela manje? Boqala ukulala nentombazana naye. Umthathele ngoba umntana. Awu ngoba lento. Hayi wena. Fuck off. Wena. Urehloniphe. Oh, if usabahle inhlonipho ya shit, yeka ukuchama. Vala yini yawufuna? Encane kanje ngiyenzeni mina. Ngakukhipha phela nabantu bakho. Ufuna ngihlafuna igwayi yabantwana for mina. Ufana negwayi yabantwana amaphepha incane igwayi yabantwana ungazongijwela kabi. Angizophendula wena. Eyiphi yabantwana? Ngiboneleni umuntu akathatha amapilisi ke. Ayenzeni amapilisi wani wena? Amapilisi wani? Enza boshini. Wena ngazongijwayela wena. Mama skip. Hayi wena. Ayenze ini? Kamushapa. Ayenze ini wena? Ngizonyona sifebe nyana. Godoyi nja. Akiri urobetselisona vele. Urobetselisona. Kesifebe kanje urobetselisona. Uhlonyela wena. Uhlonyela uthi. Kutsho phinde lo. Wena ayikodelela yena. Uzomsupporta ke baba. Uzomsupporta. Istrugmate Moslender yinja le yafana. Hello, I am so super excited to be excited about the new episode of Catch Up today. And that's exactly all about Street Channel. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those who already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting, let's subscribe and share the videos on. But for all, Instagram, TikTok, Lady Blue 080 hashtag yes baby mutomholu. Facebook, but Lady Blue yes baby. But for let's get promotion and thank you like yes pocket poker. If you batla ithuti so hantle trading ibua ka eng kena mo o kena o tlo gona go lwena ha o tsebe mohlomong ka balelaki o iketsetse di sentenyana. So if you batla ba trader kena mo promotion eo ya ka ya pocket poker o sheboretsalang tjole batho ba holotsa sina ka sheno ke tsama le motho mo le mona o tsama le ngwana hae ke tsama le Mmerozu ke tlo mo fafela sebaka so rena a ihlalose re lebitso la hae ke Mmerozu lo go why a ngoletsa sina ka sheno mama le kae ke le bo motho mo le ko potse di viewers sa Street Channel wena tsa sina ka sheno why o bitsitse Lady Blue ke bitse Lady Blue bane ngwana o waka o pregnant ke bona di sign wa hlatsa wesang so o re hona le mshimane o natsa mali yena ko sekolong ko varsity ngwana o ke first year ya high o twisisa so ntato ya na hlokahali o twisisa cheta ansetseng yona ke badisa ngwana ka yona ke metse hore ngwana o lena just a mpona ke le moluso hore a sebetse a tlo ntsheba lena o bona ntho jwalo bana ke moluso a ka sebetsa lena na matla o sebetsa so ke yo mshimane mo umithisizi unathaba lubu wena o akisiba re mshimano ke mamisa style o gore eng kena mshimano so ke batla mshimano atle a tlo ntse re ngwana o just ka le pregnant ngwana o ha hla mo tshwantse re seng ka yena mayisisu kae ngiyaphila nami so wena kahle kahle bekwi first day yakho dise njengoba uso preg mara ngathi unefika njena nkosi yami upreg vele yebo ubone kanjani ukuthi upreg wena eclinic because mama yona ngicela ukhuphula ivoice my sis ngeke ngaya eclinic no mama because she forced me to eclinic and then mangitshela ukuthi I'm 1 week pregnant. Oh 1 week pregnant. Okay so ke I boyfriend le yakho iyazi Cha yazi umgcine nini yo ngimgcine that time niyenza ni serious benenza the time umgcina bekwenzekala yini buwa benenza ini sex benenza sex oh the time umgcina so ukushuthi last time yakhona bese upreg or how wabala bongakabi preg benisazitshontsha kahle nisazijukujikisa okay ke akunankinga ke so ulana kahle njengoba usilethelana mama sesilana sesibengenelana 2 weeks muthomulu ke 2 weeks esi 1 week u2 weeks pregnant yes Jalo mama wena ha o le show ha kana ke eng kwana o misitseng clinic wa lo checka ke batla tsena o so how ke 2 weeks ena ke 1 week jane ke akitsa ke tshepa ma o bone wena ke 2 weeks ke ntho etsa ngbe show ke misisa hape ko doctor a ke rena week etsi ko clinic nna ka misa ko doctor ke 2 weeks oh so ska o le 2 weeks pregnant he so mothomolo ska ha samjo ntso bua le boyfriend why le sa hlola le bu o blockile o blockile
So lana kukabobani kukuphi kunjani kwenzakalani Letha la. Kwenzakalani? Uyangiletha la. I think Gugu was. makakuletha lana bozojola la ori He just brought me here because I think umngani wakhe eResby akhona so bekungana zanga space. so usho kangakanani ukuthi la kukuphi awazane but batho ba baholo ha re tsebe mona ke ha bo Nicole but ntse re tlo yetsang re tlo tshaya hore re kene ha re tsebe mo I'm so sorry hore ke ha bo mshimane o style hore le re ke mang Style. ha re tsebe hore ke ha bo style o prekisitseng Nicole or jwang le rona ra try obane o re ha ntsentsane ba le sekolong ba le ba tlo ikutswa abuti a sna space kwana re se batla mona so ke kopa le emeng le rona re keneng mona re shebo antlantle ho etsalang ka abuti batho ba baholo ke kopa re keneng he re lo bona ho etsala eng I think what's what you got. motho mo ntse di bohloko a tse ha ona ntse bohloko bile ska ba shimane ba bayang ba ntseng ba prekisa bana ba bathuntse ba baleng my sis when I want to say something the time why not le sa sebedisa condom ako tsena So ngambuza ukuthi why and then he forced me ukuthi sisebenzise. so beka ngazi ukuthi mina condom. hayi wathi What's a break on the condom? atakubreak kwenye condom Kukuphi la sakhona? Oh, uyazi futhi. Kula. kukubi lana yini ama room I don't know. okay Coco Dumela. kopa o tlo bona my brother kena Yebo uya. Jalo wena ha o setse ka dikgopo tse o prekisitse ngwana batho mo block go etsala eng kopa o tswele ka monto Ngicela nisukeni la yini manje? una how many years wena utsatsele I first year lapha evarsity Sisayifuni wena. ungangiphaphela angisuka nabo ungalingi nje ungiphaphela mina ungiphaphela ungalingi ungiphaphela Wo. ungalingi Wo, ungafunani uyamaza ngithi. Nyamazi. so mawumazi wombaleka wena and ugato ba ka ngokodi wo etsa so ke manje ditha wena uska bua le nna swa kuthaka no ska mpona kina le baby face so uska tompapela ngikazi ukuthi why ukhamba wena uspamele umunye umntana bese uyabaleka lokho ayilo wakho ongawusebenzisi kahle if usaba abantwana wena Mara bo understand nje ngumthekile. so mawu understand uphaphela mina marubhizwe nje mawu understand uprekisa ingane yabantu When I stand, awazi ukuthi kumele usebenzise condom. Ikondom yani ma. awazi Condom yani. Okay, ngithi ngitshele ukuthi condom yani ukuthi kumele usebenzise condom. Pregnant ke usisi. Anje. unjani Unjani 2 weeks pregnant. And then umntana lo mntana lo kumele abheke obani. Nna ke nkile chelete ntatu ayo re ayo sekolong ayobala ngwana o hlisisa. On a flat stomach. so kunani Pregnant. Akisiyenze futhi ufuna ukubona Yeah. ngimlethe manje eli. okay ukuba umuntu mama umubuzo wa blockini Hayi. why ublockile ngwana ungathi why Uyangiphoka. utsatsele Ya wena ifirst ungazothi yakubhora mara wazile ukulala naye ngithi. Awazange ukulala naye wena. bheka manje Ayithilele naye. usebenzisa ugwayi wakhe Awulalanga naye. maqedile uyayenza Ngiyakubuza. Ngilalile naye. ene manje mongazibanga kahle Oh, when it was for fun, ne? Uzenzani ngaphambili Bengizenza ngichaza ukuthini? Ngawu ngathi ngichaza ukuthini bheka izipha Ushimane wadelela wena. Uyadelela wena kahle kahle. Yini manje? Yinto ozenzayo. Sengilethela ama camera manje. Bokumnandi. Oh, Why? hayi angithi bokumnandi. Ngabe bongafuna ama camera baba ngabe ngikhondo amangithi. Mara uyazi ukuthi Okay, harute. Jona ngwana o tshwantshe nka yena. Awungiphenduli mos. Mshimane ke bole wena. Ngwana o tshwantshe nka yena. ulady blue khona noma Sothi ngwana ka tlwele isikolo. khuluma nathi khuluma nabantu abadala uyeke ingane Ngiyabuza abuthi. Kwenzakalani nga? Ngicela ubuza. Umntana mayeke isikolo kuyahlale yena. Wena awubhoreke wena. Ayithi uyafana nabanye ama one night stand. Umntana amahlala engasayi esikolweni. Kusho First bani year. mama ukuthi angeke azo esikoleni. First year. Akathatha amapilisi ke. Ayenzeni amaphiliswani wena. amapiliswani Enza abortion. Wena ngazongijwayela wena. Mama skis. Hayi wena. Ayenze ini? Kamushap. Ayenze ini wena? Ye wena. Uthi lo mntana lo yenza abortion. Yathayima umkhamela. Hayi wena ungazongijwayela Yathayima kabi. umkhamela. Ungazongijwayela kabi yezwa. Mawusebenzisa into zakho yenza ama sex nabantwana abancane bese uthi umntana yenza abortion. Yini into uyenzayo? Ayisini akuyawuthi hanhle wena. Hayi qona ngeke ngiphumanga. Hayi wena ungazongijwayela wena. Utsho umphinde lo. Kingi ubatlangu. Ubatlangu. Asikari ubatanga. Itswanga. Kungena ungene mina futhi. Ubiza amaphoyisa. Biza. Biza Ngeke ujiyele umntana ngikuthi indawo yakho wena. Eyakho le ntwana lo mntwana lo wazile umnayisa kule ndawo yakho wena. Mawona ngena apha ma. Ngiyangena ngumama wakhe. Hayi inkathi zambe ngisihlonipha mina. Bengayenza mama ngaseni. That's why naye anobaba. That's why anobaba. That's why anobaba lo mntwana lo.
Namfuna ukuphila Wena njengenkazana. uyacontrola wena, ucontrola abantwana bethu. Wena Ngoba washada ma-understand wena. Wena washada Vele wena. ubabakhe. Washada nobani? Ngishada ubabakhe mina. Wena Ngishada ubabakhe. umangu for style mamela Dialogue. mamela ntate style a ke go ntate o bana o le ready so practice ngwana batho first of all o ska re phaphela so second of all mme o wa ngwana o a tshaka ya hao Okay nibadala kimi maka mina bengenaphi. mawufaka imishado Uzositshela ngama-abortion wena. wena mawulala nengane Watella wena, bongazi ukuthi mshimane, uyapractice watella wena. bongazi ukuthi igwa yakho Watella ikhipha wena. amanzi which is spam bongayazi lento leyo Bengazi. so why ulala nomunye umntana wena bocala ukulala nentombazana ngaye Waye nakhana azongitshela manje. bocala ukulala nentombazana naye Ah. umtsatselo ngoba umntana hawu ngoba Umphumeli. Hayi wena, yewena. fuck off Yewena, anyeke umithise ngwanakho wena. and utolishisa limiponsi ya hawu wena fuck off utolishisa miponsi kuthi Tswela hambi kuthi wena. awubopho Tswela hambi. wakuphaphela Hawu, wena awusi. Wena ukwisoko sikolong wena wetsang wena. Kwisoko sikolong wetsang wena. Nokwe fela nzothuletseng wena. bebaleke ngwana batho Jona o re ke tseng namo. Ke tse eng? Go tshepile ka nna ntate a sile tšhelete for wena o ye sekolong wena wetsa eng wena? Wetsa eng wena? Umphoxile wa tseba wena? Umphoxile. Selemo se one. kuthi angasondela uniki Hayi wena. O so batlang ko Niki, o so wa bora o batla eng ngwana tje? Ke eng o e batlang? Oh, nna ke motho wa hao. O batla o bua eng ko Niki? O ra sa abortion topile. O so wa bora. Hona tsa sa abortion. ene wa bona Nicole wa ngana tsa ubitsa ka niki usilo Wena mme o file life. O file bophelo Wa sa ngana monena sa no, wa abortion. ubitsa ka niki ka niki Nna ke le bona so ke mpotsa gore ke chatile. Ha o jwetsa hore o na le ntate. Ha o jwetsa wena. Ke re ha o jwetsa wena. Wena ha o jwetsa wena. Umfana mos niyavukela mawuvukela Ngwana ngwaka wena. Ngwana ngwaka. bangakana bafana mama hanyani motho molanyani kopa usebetsa babakang bashimane ba lekana le wena ba bonyelwang mara ba tsebang ha ba bonyetswe ba sebedisa condom why wena utlwa go kwa yao erective ha kwa yao angazi ukuthi ufuna ukwenza ugwayi wakho owakho angangifake egwayini wakho angusebenzisi nje ugwayi wakho ungangisukeli ngogwayi wakho but if Yini ufuna ngibhebhe? ugwayi wakho ukwenza uzongenza Isebenza abaningi babatsha nhle. Woza ngizokubonisa manje uzokenzani? Hayi wena khwe watella wena. Watella wena wena Watella wena. Amasimba mos. Amasimba. Kunganaka outro. Kunganaka outro. Wangangixoshi. Kunganaka wena outro. Kunganaka outro. Wangangixoshi. Ngizokubhebha wena sisi. ungazongijwayela kabi Ngizokubhebha mina. ubhebha abaningi Ukila shapwe ke basayidi wena. uyachama mfana yezwa Uyosha abafana wena. Uyosha abafazi wena. Uyosha abafazi. Abantu bawushaya. Abakazi bawushaya. Anyeke umtshela ukuthi kuyenzeni. Anyeke umtshela ukuthi kuyenzeni mina. Ngicela umphumela. Anyeke umtshela ukuthi kuyenzeni. Yabona emntaneni wami. I never emntaneni wami. Let me tell you something my brother. Wena kahle kahle ujwayela umuntu owrong. Yabona mina kahle kahle singutshela something. Umntana umunyane iye esikolweni uye kuthi blue ngingakubhebha nani. Wena first of all uhlulwe ingane encane uyibhebha wayichamela. First of all ukubonisa ukuthi umntana omncane kodwa uyaphapha uchamile. If bo understand izinto zabantu abadala ngabe usebenzisa icondom so ukubonisa ukuthi uphaphele isex ukudlula incwadi ungangitshela ukuthi ngifuna ukwenzeni ungalingi ungidelela uzothi uthi kimi ngifuna ukuthi ngibhebhe ngingabhebha kanjani ingane encane ulingana nabo bhuti bami abanye badala nakuwe so uma ngizobhebha ingane encane kanje lingana nabo bazothina abantu Nkosi yami ngingabhebha ingane encane ehluleka nje ukuzibamba ekhamayi ungangihloleli Koponjwetsi. Ngwana o ha no monka. O metse girlfriend ya or no mesa for one night stand. Neli wena stand nhle. Oh, ka jeng tselile. Oh, mama o ke ngwana o phapha mahala o rota fela no what the Lois. o rota fela Jano ke tseng ka ngwana o wa lona. Ke tseng ka ngwana wa lona. ene batswadi ba hao ba kae ke kopa batswadi ba hao please ke ba jwetsa wena o batla o pepa di presenter tsa street Ba emakhaya ba bale wena. ba jwetsa o batla o pepa bantu abadala wena Ba emakhaya ngenzeni. Ba emakhaya bore ba balele wena ntle. Ha ba bale wena. Wena ba balele wena. Ba bona uri trouble. Ba bona uri trouble wena shem. Ha wena ba bona uri trouble. Sidina ngamampela ngani ukhama Asikacethi ukukhuluma. Ngithi lo mntana akho lo nyimenzini. awusidini wena mawungasebenzisi condom Uzomnakekela ke wena. ungasihlanyele Wena uzomnakekela ngisho uzoba gogo. Uzomnakekela ke wena. Uzoba gogo ke. Wethu udlalaami wena. mutho Mina ngustyle mina ngiyenza njalo ngenza njalo. Style lokho mama style lokho first of all anamlawo
wa utlwa le ntho tsa di buang bathong ba baolo tsa bo maphepha hana molao so ngwana o senang molao so go kopa batswadi ba o ba kae abai ba ile mae ke kopa dinamba tsa batswadi ba a never go fe for eng ke kopa wa o batla wa fona o practice ha batho ba ngwana bona ba rota ha batho ba ngwana bona ba rota ane o ska tlo nka ba so style loko o ska nane ka ha wena so hlaile tedo bo itsetsa go ntate ha o ntate style loko ha o ntate I've been dealing with cases tse fetang tse ke sebetsa le bontate le batho ba baholo ba fetang wena so o ka se ntsetsa shit wena ntho tsa ngena o ntsetsa shit and o tella le mmeo first of all re tlile o practice ngwana batho di first years wa rota tse tlo go ntsetsa re buluko pepe o ntella ntho o etsa ba mphaphela wena wantella ska phaphela man ha wa rota moto phaphela blue jetha ungaphepha mina ngifuna ukuphepha ngazophepha ingane encane mina ngisemsebenzini uyahlanya yini umsebenzi wani ungazongitshela kabi wena umsebenzi wamasemba yigwayi yakho uyakhama wena uyakhama and uzoyisupporta lengane uzoyisupporta umsebenzi wamasimba ukuthi unomfana ungazi ukuthi condom iyasebenza lesi show zoyenza hayi udelela yena hayi udelela yena lozomsupporta yeba uzomsupporta Stratmate Moslender yinja le kuyafana nje mos angizwanga uthini Stratmate awujusungana kajalo awunoroba la nene obatla kereng awusam statement ke mang wena statement ke mang ngwanaka mitsisi zotlo ke statement askemse wa ikutla mara o reng king le batla wa ikutla reng kukwa ka ai Jesu lene ke tsebo no batla mo o tlo serious angirena na iketsa Nicki Minaj wa masipa mo utshilo jwalwa ke re mo kamera ha e jang aus kamera ha e jang tsandi imali angisho tsandi imali hey uthini wena ngwanaka ntato umsetse chelete ntato wa hae that's why ke misa go sekolo go vasis ka chelete siswe ke ntato wa hae wena yes mtlemo ba nafa wena tseba jang no jine wa pereng kena o reketseng who knows you watella vele ke atella sheba ke inyona ntwe mtlemo kena o supportang maska to jisa ngwana o rata chelete ona le cheta hae wena ona le cheta hae wena Mamotso robala mo plekeng tse fake fela kopa le those moya ke kopa o bua le style mamela he ingana ko akusingana akho lena hey akho ngithushilo so style sizobuya if usabatla umpa number tsa mama ha ona bothatha if wa batla umpa ha ona bothatha ntse go tloetsa re le street journal re tlo go tla re check go ne bile re investigator re tshona batswadi ba batlo tseba practice if o hana ngwana se wa hao e tlo ga sa hlaile re tse di DNA then after mo a ke o etsa ntse ba ka ba ntse o bala ka tšhelete ne se fast tsonga ke o kgethile bantate o tla nne o betše ngwana hao anyane is fine so wenze sama DNA ngithi makave yeah ningenziseni ene nahambe nami nice one and another thing engifuna ukucela yona yabona inhlonipho yamnceda umnikazi wakho inhlonipho amasimba mama inhlonipho amasimba ikwayi wakho oqhamayo ye kuqhama style tlolela uruta o re hlompe oh if usabahle inhlonipho ya shit yeka ukuqhama vala yini uyawufuna encane kanje ngiyenzeni mina ngakukhipha phela nabantu bakho ufuna ngihlafuna igwayi yabantwana for mina kufana negwayi yabantwana amaphepha incane igwayi yabantwana ungazongijwela kabi angizophendula wena eyiphi yabantwana ngiboneleni umntwana mos wena thakatha ukitsela ba di practice kago ezakhe thakatha udinyani ba di practice ke tla yetsang tela thina le mehlweni cause yithe sizela face thina yabona ngawuguthi uyazi yabona ubhuti omdala kangakanani but abantu abadala ba respect so if wena usase umntana kule ngwana so ukhona ukutela ngwana omunyane ebotonka ka bantu onka ba yona wese se nna favor o rata o sa rata ntate and o tlo maintain ha re tsameng batho ba baholo so sizobuya bazalini bakhe bufelesi bu boyfriend sizobuya bazalini bakhe untate now nana sala ka di boyfriend bufedile ke buile bana ba banyane mama sizobuya bazalini bakhe bese senza ama DNA hayi mama sizakhuluma nabazali bakhe masibuya sokhuluma ngicela ngiphume mshimani ya wena utaswaba wena uzwa utaswaba uthi umshabe ubanditswe kushinyana yamasimba what time amasimba ubanditswe
Utlanyela wena mme wami. Utlanyela. Ngizonya wena sifebe nyana. Kodoyi nja. Ciao. Robetse le sona akere robetse le sona vele robetse le sona ke sifebe kanje robetse le sona si right ulele naso angithi mbambe kwenomenze ngabe sifebe wena umenze ngabe sifebe man. Nicki Minaj. Yeah, usifebe wena. ngwano yani Nawe mina mama amasimba la udunusa la. Ungathuka lo mama so wena. Futhi awuphuthe lo mntana. Selana namawayini amasimba emadodeni. Lo ngwana obathu abaholo umthatha phela. Yo! Hoyi wena. Didi. Ungwana umthatha. Zonya Futhi wena. awufuna ukuthi sithela amanzi ibhakede sifake ubuso. Sifebe wena manje. Sike simlungise. Isifebe. Futhi Ngathi ngakushanga impama. Ikayithi park. ubona Isifebe wena. Isifebe. Isifebe wena. Isifebe. Zonya ngimenze ntana Masawule kuba le ntshwareleng. Ntho e ke e etsang ke batla mo rutisa lesson. O rwa ka mme o moholo le scam play ma le lady blue. Ke batla fela Gucci mo kene so ka hlogo mo metsing ke kopa le ntshwareleng a tsoka ke etsa but o rwa ka batho ba baholo. O rwa ka batho ba baholo. Ene la iponela ene le maponesa tla bona ngwana o stone. asisile ku senga yona gore tshwantse tsona la batimane bana for wena Aqolisi. Amaka ngabothi uyaxolisa kumama. Asiyeke xolisa mama. Ungazokunyenza ngithela ngamanzi nalesifebe somama lesi. Sifebe somama lesi. Zona. Mustyle ok mina ngenza njalo. yobala akere kone kgathetse gore ya kae akere robana o thusa ditsotsi jwanong Ngani? jeso ayi wena Kazonika. iswaya wena Isifebe tonke nina. Gucci nawa amanzi ngifuna ukufaka ikhanda lakhe la lo. Ngifuna ukuthi umuthi kancane ayeke akwazi usho kubani kanjalo Mama awusho emntaneni wami wena yezo Mama Muthi. awusho emntaneni wami yezo uthi mama Kibata mama umuthele Gucci suka umama usuke lapho Gucci suka usuke lapho Gucci suka kibata mama uthi umuthele mama muthele Sikangithela kamethu. mama kibata umuthele lesifahla ose watella mwana Ngithela kamethu. mama yes antwayela wena antwayela wena tshwarisa mang wena nice ikukuba tshwarelo Bathorela mas. ikukuba tshwarelo bheka manje umanzi inte bheka manje umanzi kuthi mbambe lo kuthi muthwala but wabahlompa mfana bathu babahulu wena wabahlompa osala umetsi okusalayo umama over my dead body Over my dead khona ezo. Ngizobosha into khona wena. Jwala kabo wena. ululibona ungwane Ngiyakutshela. uteletse mme Ngiyakutshela yabona kumanzi yamata pilwaka yamata pilwaka yamata sasekunani ngani lokho kungani lokho kuthi mkhame Ngizobula wena kushi. Ngizobula uthi. utobula kuthi wa Ngizobula uthi. sorry Ngizobula. Abona kimethi jwa. murskonto Utlonyela wena. murskonto Utlonyela uthi. kuthi uzomfaka emkhukwini abawusekatsile right wena Ayithula wena. Nomkhoyi. abawusekatsile right Thula. batsamayile so noba Thula. letwe bawusile Futhek. basile ntjafela ya Onyela motho wena. bawusile wena Masibuni. Utlonyela uthi. Nami ngibhizi ngiphuzana namangombi onyawo nyamasimo. Yini emakina linakudla? wena unekudla wena mawuthi abantu fucking bitch wena fucking mfana okhamayo Awuyini ufuna kuchamela? ngani umncane Wena kushini khona ukomyela wena. ngani Khamela wena.
Ngizokunithisa ngizokushanga ama-triplets ngizokushanga ama-triplets wakho wena ngibaleka abantwana serhadi Seyikhathi nawe Springbok osikela mthetho umntana omncane odelelayo usila wena sis shori nabazali bakho bazokhala mabazokubona kumakhemera ukuthi ha sis yo Springbok fuck batho ba baholo ke le jaditse ka ya ka tema e fella mona a never ke tla ke kwala le show hantle re tsamele ba mama re tla khutla batswadi a se ba le teng batswadi ba moshimane a se ba le teng mama motho molo a ke tse bonanang re khutla batswadi ba moshimane ba le teng re tla investigator le street channel ba khutla ba le teng moshimane o sile o a ke bone le moshimane o tloka responsibility o tsatsetse fela ngwana o ntenne motho mona ke soka ku utlwa bohloko so o ke imagine fela motho moholo sana le ngwana ebe boyfriend practice ngwana e tlo go ka motswadi ka go se febe mama ke kwatile ene pelo ka bohloko I don't wanna lie motho molo ke kwatile yo Lena ke disappointed wa tsane ke nana gore tla go moshimane o ikemetseng o itshebile at least a za mo bua le rona o bona motho a kana fela a sa re bomang a sa re a tsela ka ditlhapantso tse jwalo for ntho simple ka ngwana fela fault ke ya mang nka re jwana rona batswadi ha ra o disa bana ba rona ntho bohloko e wes wa tseba bo member di high schools ke ba phamisetsa le bona ba di primary so kena bo grade 6 7 ba o rutisa mthomolo o ngwana ha sa qala diphotong o to preka niki una tseba kwa lena o ga ntsa kena betheng o tlo etsa la eng wang understand mthomolo ke mo khalimetse na ka se go ba le fela le moshimana sa tsebo gante ha ever sex o etsa la eng niki stop ntse tse jwalo next time ko poska tlis hlolo tlisetsa mama mathata so o tsebo ke hethile pelo ka bohloko batho ba baholo ke le rata ka o fela ko pa o tsamayang le mama le ngwana hae re lo kena nkoloing re ba khutsetseng kontlong re tla khutla batswadi ha ba se ba le teng ke le rata ka fela in the next episode a ke batlo bua maka batho ba baholo pelo ka bohloko ene le ska le bala go follower mo ka dintho batho ba baholo tsa bo di pocket broker mo le checking le lona ha le batla bo iketsa di sente na kutlile bohloko moya ka o fasa ke batlo bua maka a ke tsebe ke reng ka gore a next expect ga re fitla moshimane mnyane so ka re wa ka so e bila wa ka le mme wa hae ke ntse sing sharp batho ba baholo ke le rata ka o fela batho ba baholo kopa ba latella ene ke tla le bona le next episode